Nii, tere siis! Mina olen Kadri Viirand ja mina olen Villapai lapsekannusnõustaja. Endal on 2 last. Esimene laps on 9 juba. Tema kandmine oli selline, nossin temaga ka lina, aga see oli niisugune vahetevahel, kui oli vaja kuskile linna sõita või üritusele minna. Teine laps on mul 4 ja tema on juba selline täitsa niisugune tõsine linalaps olnud, et kärusse jõudis ka selline käsuteist korda. Aga esimese lapse sündides siis asusime onutututega Villapai ja juhuste kokkusaatumise teel Villapai jagasime esimese kontorit linalapsega ja siis tulles nagu koostööpartnerile vastu, andes tal oma kontoripäevadel ka siis linumüüja, andsime siis sõrme ja hakkasime siis ka lapsekannusnõustajaks. Vahepeal olen käinud Iirimaal ja Inglismaal endale siis juurde õppimas ja olen saanud endale siis Dresdenis välja töötatud Tragerschule lapsekannusnõustaja sertifikaadi. Aga see lapsekandmine, et ei ole üldse mingisugune uus mood, täitsa vanadel maalidel ilusti on nii Jeesus Maarjaga seotud erinevate kandmisvahenditega. Et täitsa selline, kui otsida, siis leiab neid jälgi sellest lapsekandmisest päevast iga pool. Et oli see täiesti norm, täiesti igapäevane. Pankroteeriti alles 1800 lõpus. Et selleks, et beebiga ikkagi liikuda, lastega liikuda, et selleks, et kasutati erinevates maailma nurkades siis erinevaid viise, kuidas neid lapsi siis endaga siduda ja endaga kaasa võtta, et meil on siit keskajast erinevad viisid, on kuidas neid lapsi siis kas puusarätt liikuda või mingite asjadega endale külge seoti, et neid viise on tegelikult erinevaid. Et Šotimaal kasutati selliseid suuri ruudulisi kolmjuurseid rätikuid, milleks laps puusa peale käis, et indiaanlastel olid sellised pikad puust alused, mille peale beebi seoti selliseks peaaegu kõvaks pulgaks. Seda pulga oli siis hea nagu sellel ajal, kui mingisuguseid lõkkeplatsi ette valmistati, siis lüputati puuotsa külge, siis kui oli vaja rännata, sai sadula külge panna, et siis muul ajal rändi seljas, et selles mõttes oli niisugune hea mugav vahelahendus. Lõuna-Ameerikas olid kasutusel sellised lühikesed väiksed linad, nüüd siis tehti niisugune sõlm, kus laps käis puusale. Nendest reboosodest on siis arenenud välja tänapäeva rõngasina, et niisugune samasugune see metoodika on sama. Aga idamaades olid siis sellised ruutlinad, kus oli niisugune ruudukujuline paneel ja 4 pikka paela on küljes, et neid on tänapäeval ka erinevatest lapsekandmisvahendid poodidest saada. Aafrika erinevates nurkades on üks populaarsemaid on selline kanga, mis on siis niisugune ruudukujuline kangas, kus laps käib siis sinna ala seljas ja niisugune peaaegu vannilina meie mõistes käib ta siis külge. Samamoodi erinevad mingisugused nahksed paneelid, mis siis on mingite köite või asjadega siis endale külge, mis neid nahast paneele sai siis erinevate kivikeste ja teokarpidega kaunistatud ja lapsed käisid siis päris võttu seljas. Liikuda oli vaja, toimetada oli vaja ja see oli tegelikult nii-öelda norm. Et see, et läänemaailmas 1800 aastate lõpus teadus arenes arusaam tuli arusaam bakteritest, viirustest ja siis tekkis nii-öelda hirm, et need väga õrna tervisega beebid, kes tol ajal tihti varakult haigestusid ja ohtlikult haigestusid, et neid ei maksa üldse katsuda väga, neid ei maksa üldse väga puudutada, siis võib neid haigeks teha ja siis nii-öelda distantseeriti ennast siis nii-öelda sellest lapsest, et teda siis mitte nakatada. Hiljem olid erinevad mingisugused arengupsühholoogid välja üldse igasuguste teooriatega, et last ei maksaks üldse väga sülle võtta, sellepärast et siis hellitab lapse ära
ühtegi tõepõhja mingisugust korralikku uuringut neil ei olnud, mingisugust tõestusi nad ei vajanud, need igasugused arvamused ja teooriad levisid nagu kulutuli ja lapsed nagu nii-öelda siis leiutati vanklid, lapsed pandi vanklitesse, lapsed pandi eemale voodisse, lapsed anti, kes vähegi sai seda endale lubada, palkas ammed, lapsehoidjad, et siis niisugune nii-öelda võõrandamine tekkis nagu nii-öelda lapsest. Aga siis tegelikult on lapsel seda lähedust ja seda puudutust väga vaja, et see on just niisugune puudutamine, lapse paikamine, silitamine, mis tekitab lapse kehas kasvuhormooni ja selline lihtsalt selline turvatunne ja rahulolu aitab tal siis nii-öelda rahulik olla ja selline vaikne olek, kus ta on niimoodi tasakesi jälgib, see on siis niisugune vaikne aktiivne olek väljast selle kohta. See on see aeg, kui laps kõige rohkem siis õpib, et kõike seda, mis teda ümbritseb, kogu see maailm, see ärelmaailm, et ta teeb siis kogu aeg loob siis oma seoseid ja erinevaid arusaami, et see kõik on talle väga oluline. Kui laps nutab, siis on tema aju üle turvatud stressihormoonist ja sellel ajal laps ei õpi. Aga siis see maailma tulek on tegelikult beebile päris suur muudatus, et sealt kõhust, kus ta tuleb, seal on hääled on summutatud, seal on hämar, seal ei ole mingisugust ehmatavaid asju, kõht ei lähe kunagi tühjaks, kogu aeg on hea ja mõnus olla. Ja siis ta tuleb siia maailma, kus on erinevad kirevad valgused, erinevad kõvad hääled, et on külm, on pala, on nälg, on ebamugavad riided, igasugused pitsitavad asjad, et see tegelikult see muutus on beebile väga suur ja suhteliselt ehmatav, et siis on nii-öelda välja töötatud siis selline termin, et 4. trimester, et me kõik teame, kus on 1., 2., 3. trimester, et see 4. trimester võiks siis olla beebil ka siis ema või isa rinnal, seal samas sarnases kohas, kus ta enne oli, lihtsalt teisel pool nii-öelda seda nii-öelda kõhunahka, et ta niimoodi vaikselt omas tempos seal rinnal saaks siis tasakesi selle meie väga hirmutava maailmaga tegelikult harjuda ja tasapisi siis niimoodi omas tempos, mis talle on turvaline, mis talle on mõnus, sellesse maailma siis niimoodi sisse elada. Ma ei tea, kui paljud teist teavad sellisest termist nagu känguruhooldus, aga känguruhooldus on siis pisikestele beebidele ja enneaegsetele tehakse haiglas, siis pannakse paljas beebi ema või isa paljale rinnale ja seal see siis kosub väga hästi. Et algselt UNICEF hakkas seda känguruhooldust propageerima ka erinevates Lõuna-Ameerika ja Aafrika erinevates nurkades, kus ei olnud siis võimalik nii-öelda ligipääsu sellise tänapäeva tehnoloogiaga haiglatele, kus oleks siis need vastsündine osakonnad, need kuvöösid, need soojenevad madratsid, need lambid, millega tänapäeval siis haiglates neid enneaegseid lapsi aidatakse. Ja siis propageerides seda känguruhooldust, kus laps on siis ema rinnal ja ema nahk nii-öelda soojendab teda, ema regulaarne hingamine muudab tema hingamise regulaarsemaks, ema regulaarse pulsi kuulamine muudab tegelikult tema pulsi regulaarsemaks. Ja selle programmi raames, mis kestis siis aasta umbes, selle jooksul siis vähendati nendes piirkondades enneaegsete laste surma 51%. Et tegelikult need lapsed seal rinnal, olles puudutatud, olles nagu seal kosuvad väga hästi. Et Kolumbias ühes haiglas tehti ka üks selline nii-öelda uuring, et suhteliselt lihtsalt tehti see nii-öelda enneaegset osakond tehti pooleks ja poolele jätkati siis sedasama, et nad olid seal soojenevatel madratsitel, nad olid seal lampide all, nad olid seal oma kuvöösides oma juhtmetega, aga siis teisele poolele osakonnale lisaks nendele lampidele nendele siis 10 päeva vältel, 3 korda päevas, 15 minutit järjest käidi neid beebisid siis silitamas. Silitati neid jalgu, silitati nende käsi, tehti neile pai, niimoodi siis 15 minutit järjest
ja need beebid, kes olid siis nii-öelda paitjatavad, et said siis kõik keskmiselt 6 päeva varem said haigest välja. Et see kosumistempo nagu tõusis väga nagu korralikult. Et beebid vajavad seda puudutust, vajavad seda turvatunnet, vajavad seda niisugust head sellist sisseelamist. Et mul on siin üks nukk, selline beebi moodi. Et siin rinnal olles, et siis täpselt see niisugune nahasoojus ja kõik see, mida nagu soojendada, siin on küll hea turvaline olla. Et meil on ajaloost võtta väga kurb näide nende Rumeenia orbude kodu näol, mis juhtus lastega, kes said küll süüa, kellel mähkmeid küll vahetati, aga kellega ei suheldud ja keda ei puudutatud, sest neid oli lihtsalt nii palju, et nad jäid nii vaimselt alaharjunuks, aga nad ka ei kasvanud, et nad ei väikseks, sest see on see silitamine, paitamine, see turvatunne, mis tekitab siis temas seda nii kasvuhormoone, mis aitavad tal siis jõudselt kasvada ja olla. On siis mõõdetud ära need kantud lapsed, kes on siis siin niimoodi päevas rohkem siis linas või kulukotis või mis iganes vahend teile siis rohkem sobib. Et nad nutavad päevas 43% vähem kui siis tavaliselt, nii-öelda mitte nii kantud lapsed. Ja õhtusel ajal, kui on need gaasivalud, igasugused muud mured ja probleemid, et siis lausa 53% on see vahe, mis nad siis nutavad tegelikult vähem. Ja nagu ma enne ütlesin, et see nutmise aeg on see aeg, kui nad ei õpi, kui nad neid igasuguseid seoseid ei loo, et need jäävad sellest nii-öelda, sellest õppimisvõimalusest jäävad nad siis ilma, kui nad mures ja stressis on. Lapsed, keda kantakse, hakkavad tihti juttu rääkima kiiremini. Lihtsalt kõige selle loogilisema põhjusega, et kui sul on üks väike inimene siin küljes, siis sa lihtsalt lobised temaga rohkem tõenäoliselt, kui siis, kui ta on kuskil eemal vankris või kärus. Et vastu tulevad koerad, igasugused erinevad autod, mis sõidavad mööda, mingisugused vahvad juhtumised, mis igapäevased, mis mööda minnes mööda tänavaid pindides juhtuvad, tõenäoliselt sa vestled temaga sellest. Ja lisaks sellele, et sa temaga rohkem räägid, ta ka saab näha. Ta näeb, kuidas sa liigutad oma suud, kuidas sa liigutad oma huuli, kuidas liigub su suus su keel, et tihti nad hakkavad siis kiiremini nii-öelda lobisema. Ja sellest kehatemperatuurist veel, et on ära tõestatud, et ema kehatemperatuur suudab kraadi võrra langeda, kui ta võtab oma rinnale palavikus lapse, paljale rinnale, et tegelikult see näitab nagu seda, kui hästi me nagu seda nii-öelda seda soojenevat madratsit suudame nii-öelda asendada, et meie keha nii-öelda siis soojeneb ja jahutab siis vastavalt beebi enda sellele vajadusele, et kas tema keha on vaja parasjagu soojendada või on vaja jahutada. Aga kui vastsündinud beebi võtta endale rinna peale, siis ta tegelikult suhteliselt võtab ise sellise natukene niisuguse konksus asendi siin, et kui ta tuleb sealt kõhust välja, siis on tema selgroog täiesti C-tähekujuline. Siia. Et siin on isegi suurem laps on niisugune J-tähega, aga see päris beebi on niisugune täitsa C-tähekujuline on see selgroog tal. Ja selle tulemusel on tal väga mõnus olla, kas nii, et ta tõmbab need põlved endale siia kõnksu kõhu alla, et siis tal on selg nagu selles hea puhkeasendis. Põlved on tal siin niimoodi, siin on niisugune väga väikse lapse niisugune see M-asend, et põlved on tal kõrgemal, siit tuleb see M, tuleb siit, joonistub siit niimoodi välja. Ta tunneb ennast ka nagu turvalisemalt, kui ta natukene ajab ennast konksus. Et kõhu peal on tal ka vähem rasvarakke, igasuguseid, et siis tal on soojam, kui ta ennast konksus hoiab. Ja tegelikult, kui me beebi lihtsalt sülle võtame, siis ta ise on täpselt umbes üksus asendis siin. Ja hea kalmisvahend, millega siis laps endale rinnale panna, ongi tegelikult see, millega laps saab olla endale loomulikus asendis. Lihtsalt teie saate ennast sirgu lasta ja teie saate oma käed vabaks. Et kui me hoiame last süles, siis nii palju, kui me ka ei ürita endale teadvustada,
et oleme sirgelt või et ma ei hoia ennast ühte või teistpidi, et käed väsivad ja tegelikult paar kraadi ühele poole või teisele poole vastavalt siis inimese enda mingisugusele eelistusele ja tõenäoliselt hoiame ennast valesti. Et niisugune pikaajaline lihtsalt süles hoidmine on meile natukene ebamugav või õhtul võib tekitada mingisuguseid lihaspingeid. Et selles mõttes niisugune hea ergonoomiline kandmisvahend, millega siis laps endale siis külge aidata, on tegelikult enda kehale ka nagu palju parem. Puusadest on siis see, et tegelikult vastsündinute puhul levinud patoloogia on see, et nende puusanapp ei ole siis puusadusplaasia, mis tähendab, et nende puusanapp ei ole kõhus korralikult välja arenenud, ehk siis niisugune puusaluu sees on niisugune pesa, kus see reieluu pea siin nagu niimoodi kinni käib ja vahetevahel, keegi täpselt ei tea, miks see juhtub, aga vahetevahel see pesa, kus see reieluu pea kinni käib, ei ole siis üldse korralikult, see katus ei ole peale kasvanud. Või siis, kui see on siin peal, siis see on nii õrn või kõhr, et kui siia mingisugust jõudu rakendada, siis võib see reieluu siit välja klupsatada, et see pesa ei suuda teda nagu kinni hoida. Kui seda last hoida selles konna asendis, siis on täpselt õige kraadi all see reieluu seal ilusti seal pesas sees ja siis väljaspool kõhtu saab siis see puusanapp siis vaikselt seal tasapisi kasvada ja tugevamaks minna. Nii et kui seda ka sünnitushaiglas ei suudeta diagnoosida, et sellel lapsel võib puusadusplaasia olla, siis seda vaatab arst põhimõtteliselt selle järgi, et kui laps sünnib, siis tuleb pediaater vaatama, siis ta jälgib neid rasvavoltikesi siin piirkonnas, et kui siin ei ole sellist asümmeetriat, siis võib arvata, et kõik on hästi ja siis ta teeb jalaringe ja siit üritab kuulata niisugust klõpsatust või plõksatust. Ja kui ta seda ka ei kuule, et siis järgmine kord hakatakse teile nendest puusadest rääkima siis, kui laps hakkab 3-6 saama, siis osad perearstid saadavad, kõik oma väiksed patsiendid saadavad sinna puusa ultrahelisse. Aga nii kaua ei räägi teile võib-olla keegi nendest puusadest. Et siis on ka seda enam mõistlik on hoida seda, aidata sellel lapsel olla täpselt selles endale loomulikus asendis, mis tahab olla, rõnksus-konksus, põlved natukene üleval pool ja et siis see reieluu oleks seal puusanapas sügaval sees, et kui see puusanapp ei ole korralikult saanud välja areneda, et siis ta saab seal korralikult, rahulikult vahel omas tempos siis nii-öelda kasvada ja tugevneda. Ja see selgroog siis on niisugune nii kumer, et kui see laps on niisuguses, beebi on niisuguses konnasendis, siis tema selgroog ongi täpselt niisuguses, ongi niisugune kumer, C-kujuline ja see on tema see puhkasend. Kui me sünnime selle mingisuguse kandmisvahendiga, mis on hästi kõva paneeliga selja tagant, et sünnime selle selja sirgu, siis see on tegelikult talle sundasend, see ei ole talle puhkasend, see ei ole talle loomulik asend. Kolmas asi, mida tuleks kandmisvahendi juures jälgida, on siis see, et väiksed beebid vajavad siis seda tuge selle kaela taha. Et umbes täpselt nii palju, et lihtsalt see koht oleks siit oleks kaetud, et ta pea ei saaks seda niisugust endale ohtlikku, seda niisugust nõksakat teha. Et hea kandmisvahend siis on siis see, mis hoiab seda last, aitab tal olla konna asendis, laseb tal olla, on nii palju pehme selle paneeliga, et laseb ta seljal olla kumer ja siis, et vähemalt esimestel kuudel saab ilusti korralikult tema seda pead toetada. Ära ei tohiks unustada ka kandja ise ennast. Ei ole mõtet hambad ristis kanda last, et endal on valus, endale teeb haiget. Et ma olen kuulnud, et see lapse kandmine on nii hea mu beebile ja aga ma nüüd siis kannan ja kannatan. Et see pole üldse vajalik. Igale kandjale on olemas oma kandmisvahend, mis on talle päriselt ka täiesti mugav ja mõnus, nii et see lapse raskus jaotab kogu ta kehale ära. Tuleb lihtsalt jälgida seda, et see raskuskese oleks paigas ja oleks endal mõnus olla. Üks asi, mida jälgida, et endal ka hea oleks, on see, et laps oleks piisavalt kõrgel. Et see raskuskese oleks paigal, et siis see laps oleks täpselt siin, et kui ma panen pea alla, siis ma saan talle peale ajal, saan talle musi teha, et ta ei oleks liiga all.
Et tänavapildis me hästi palju on näha neid kandmisvahendeid, kus laps on siin hästi all, see tegelikult on õudselt koormav kandja enda alaseljale. Et alguses alaselg väsib ja hiljem hakkab juba valutama, et ei ole mõtet endale seda teha. Lisaks on lapsel ka siin turvalisem olla, sellepärast et siin ema ka näeb, et tal on kõik hästi, kuuleb ta hingamist, tunneb ta hingamist, et ta ei ole liiga all ja silma alt ära, et saab kogu aeg jälgida, et selle lapsega on kõik hästi. See kandmisvahend peaks olema enda järgi reguleeritud ka suhteliselt, nii et see laps on muidugi suhteliselt vastas. Kui see lina on liiga lõtv, siis kogu see kandmisvahend sikutab siit ja siit kandjal hakkab siit õla tagant võib hakata näpistama. Neid kandmisvahendeid on siis ergonoomilisi on siis erinevaid, on pikad kootud linad, on rõngaslinad, on märsid, on erinevad kõhukotid. Kandja jaoks on oluline ka see kandekott, mis siis valitakse, et sellel oleks puusavöö, et tal oleks eraldi olemas selline puusavöö, mis osa siis sellest raskusest enda kanda võtab. Et kandelinad, rõngaslinad, nendel saab alati selle lina hästi laiali tõmmata, nii et see raskus jaotub nagu suhteliselt laiale pinnale, nii selja pealt kui ka õla pealt. Aga kandekotid, mis on siis sellise kitsa traksiga, et need vajavad siis selleks, et oleks kandjal ka mugav, vajavad siis seda, et kui selle kitsale traksile toetaks siis osa sellest lapse raskusest toetaks siis puusa peale. Nii on endal nagu ka natukene mõistlikum olla, et soovitame vältida neid kotte, kus kogu lapse raskus siis istub täpselt siin kandjal täpselt selle õla, selle pehme koe peal, et see ei ole talle nagu väga hea. Aga nendest kottidest ja kandmisviisidest veel, et alguses siis beebi kindlasti siin rinna peal, täpselt siin, kus tal on kõige parem ja turvalisem olla. Hiljem, kui ta juba hakkab natukene uudishimmelikuks muutuma, tahab rohkem võib-olla vaadata, tahab võib-olla näha rohkem, et siis võib ta panna siia puusa peale, et see talle tervislik asend, et see seljakumerus on tal olemas siin saab panna nii, et tal on see kaela tagune on tal ilusti toetatud ja saab ka nagu panna selle, et tal on need puusad siis ilusti toetatud. Et kui me kandekottidest räägime, siis tuleb tihti jutus, kui see nägu väljapoole kandmine. Et miks ma nägu väljapoole kandmist ise ei toeta, ei poolda, on siis see, et enamalt jaolt on see nägu väljapoole kandmist lubavad vahendid on siis sellised kitsapõhjalised kotid, kus siis laps ripub siis nii, et kogu see tema raskus on tal siis toetatud talle jalga vahele. Ja mis siis ei ole nagu toetatud, tal ei ole siis see konna asendale toetatud, vaid ta reied siis, jalad siis täpselt ripuvad gravitatsioonile, astuvad siis täpselt siia otsa allapoole ja see reieluu ei ole selle õige kraadi all selles puusanapast kinni, et see ei ole nagu selles mõttes sükene puusa tervisele ei ole kõige parem asend. Teine asi, mis siis selle nägu väljapoole kandmise juures on see, et see kumera seljaga, selle C-tähe kujulise selgrooga beebi on siis siin kõhu peal nägu väljapoole. Ei saa siin väga, ta ei ole siin väga kumer, et enamalt jaolt on ta siis surutud sellisesse sirgesse asendisse, mis on siis talle tegelikult tema seljale siis tegelikult sundasend, see ei ole tema selja loomulik asend. Kui ta tahab oma pead toetada, siis on tal tavaliselt 2 võimalust oma pead toetada. Üks võimalus on toetada pea taha kandja vastu, mis siis selle kumera selgroog, mis on siis nii-öelda selles nägu väljapoole kotis sunnitud sirges asendis, et selle pea taha paneb, siis on see üldse see selgroog täiesti nõgus. Et ma võrdlen alati seda sundasendit täiskasvanud inimese puhul vannipõhja küürimisega, et kaua sa ise jaksad nagu seda vannipõhja küürida, ilma et sa nagu õhtul seljavalu kurdaks, et täpselt samamoodi sundasend on, mis ei ole tegelikult seljale väga loomulik ja mõnus olla. Et füüsilisest aspektist siis jah, et see esiteks siis, et see reis ei ole siis korralikult põlveni toestatud,
vaid need jalad ripuvad siin niisama, see ei ole sellele puusa tervisele väga hea. See selg on siis nii-öelda sundasendis ja et kui ta nagu pea taha, et siis on ta see selgroog üldse nagu, see C-kujuline selgroog on üldse nõgusaks sunnitud, aga kui ta ei pane oma pead taha, vaid toetab ette, et kui te ise proovite, panete oma lõua surutavast ringkere ja proovite hästi sügavalt sisse hingata, siis päris raske on sisse hingata. Beebi ei jaksa, tal ei ole selleks piisavalt tugevaid lihased, ei jaksa sellest asendist välja tulla, et seal võib tekkida lihtsalt hingamisraskused. Et sellepärast on paljudel nendel kottidel, mis lubavad seda nägu väljapoole asendit kanda. Esiteks on üldse, et seda nägu väljapoole asendit on seal kirjas, et 15-20 minutit maksimaalselt. See on sellest, et see selline kireva maailma nägemine tekitab beebis siis sellist ärevust, sellist info ületulva, milleks ta ei ole tegelikult valmis. Ja teiseks, teine asi, mis seal siis kirjas on see, et kui beebi jääb magama, siis tuleb ta kohe tuleb ta keerata teistpidi, ehk siis see magav beebi tuleb sealt kotist niimoodi välja võtta ja panna ta siis nägu sissepoole magama, sest see nägu väljapoole magamine, see on juba tegelikult ohtlik. Aga sellest psühholoogilisest aspektist ka veel, et kui beebi on nägu väljapoole, siis tema aju ei oska veel nii-öelda filtreerida infot või selekteerida infot, mida töödelda, mida protsessida. Et kõik, mis ta näeb, iga inimene, kes vastu tuleb, tema nägu, iga auto, mis vastu sõidab, selle värv, selle kuju, iga koer, mis tuleb, kui see tundub talle ähvardav, kui see tundub talle ohtlik, kui see tundub talle hirmutav, siis tal ei ole nagu, ta võib rabada siit nii-öelda turvalisuse järgi, aga tal ei ole tegelikult, ta krabab tühja. Et sellises asendis, kui ta siin üksinda on, siis ta tegelikult, tal ei ole nagu seda, tal ei teki seda turvatunnet, ta ei saa nii-öelda seda ema või isa järgi haarata, kui talle miski nagu hirmutav tundub. Et see on talle nagu päris kurnav. Et kellel on siin suuremad lapsed ka olemas, et siis see infoga üle tulvatud ärev laps on nagu, kui te lähete koju ja teil on mängutoa sünnipäeva järgselt viite oma mingisuguse väikelapse koju, et kuidas te üritate teda magama panna, et hästi selline ärev ja täpselt ei tea, kas nutta või naerda või üldse mis teha, aga magama ka ei tahaks jääda, aga tegelikult on täitsa väsinud, et iga päev väga ei jaksaks sellist last magama panna. Et see on ta lihtsalt, talle psühholoogiliselt ka tegelikult see nägu väljapoole on liig. Et kui on beebi, on uudishimulikum, tundub, et ta tahab rohkem näha, ajab ennast siit juba nagu üritab nagu rohkem vaadata, siis see puusa peale panemine, et siis on see tema vaateväli on suurem ja samal ajal turvakontakt selle kandjaga nagu säilib, et kui miski teda ehmatab, ta saab oma näo peita, ta saab oma kätega haarata, et saab ennast rohkem nagu selle kandja vastu nagu suruda, et tal on mõnusam turvalisem olla. Hiljem, kui ta on juba suurem, siis võib ta panna ka selja peale, et neid kalmisvahendeid on nüüd erinevaid, kootud linaga või selle ruutlinaga, millest ma rääkisin, et mis idamaades on, et sellega see on hästi nagu toetav täpselt lapse järgi käib see, et sellega võib selga panna kiiremini, see nüüd oleneb sellest kandja enda oskustest, kes on osavam väiksema panna, kes alles õpib, harjutab, siis võiks ära oodata selle, nii nagu kandekottigagi selga, et võiks ära oodata selle, et laps suudab ise ennast nii-öelda sirgu ajada, et kui ta seal kandekotis või kuskil linas, liiga lõdvas linas, natukene liiga kössi vajub, et siis ta oskaks sellest asendist ise välja tulla, ennast sirgeks ajada, et tal ei tekiks seal hingamisraskusega midagi. Et selja taha on raske vaadata, raske näha, mis seal toimub, et nii kaua siis, kui enda oskused veel järgi ei jõua, et siis lasta olla siin eespool, kõhu peal või siis puusa peal, et seda oleneb siis sellest kandmisvahendist. Aga ma võin näidata siis seda nii-öelda linaga näiteks, kuidas see sidumine käib. Et
hästi palju on mingites foorumites ja asjades on selliseid jutte, et see kootud lina, et see on selline nii-öelda tuumafüüsika, raketiteadus, et kui siis üldse mingisugune kõhukott. See ei vasta tõele, on suhteliselt lihtne ja loogiline. Aga neid kootud linu on siis, neid linu üldse on siis erinevad, on trikoolinad. Trikoolinad on sellised hästi venivad, saab panna kohe endale alguses külge, laps saab käia sisse-välja, sealt kandmisvahendis nii, et kandja ise seda lina vahepeal endal ära ei võta. Mis on trikoolina miinus, on see, et trikoolina on umbsem kui kootud lina. Selleks, et ta veniks, selleks on kaotatud suur osa seda kanga hingavust ja sellega võib hakata palav. Et suvel ja väga soojas kodus ma seda trikoolina väga ei soovitaks, et siis pigem võtta kohe see kootud lina. Aga trikoolina siis ammendab ennast ära siis, kui laps on 8-9 kilone, et siis peaks niikuinii liikuma, kas siis rõngaslina või kootud lina või kõhukoti peale, sellepärast, et see on just täpselt see, et selleks, et see raskuskese oleks paigas ka kandja enda jaoks, et see laps oleks siin üleval õigest kohal. Et kui sul 8-9 kilo peal see laps vajub ka kandja jaoks siit liiga alla, Peppu vajub nabast allapoole, mis hakkab siis väsitama selle kandja enda ala selga ja võib hakata valutama. Ja teine asi, et siit siis nii-öelda võib hakata vajuma niipidi, ehk siis endal siis hakkab siit üle tagant hakkab siis näpistama ja võib haiget teha. Ja lapsel tegelikult ka, et sellises väga lõdvas linas võib ka laps olla selles mõttes rahutum, et ta ei väga hästi ei adu, et kui ta on nagu selles mõttes sellises lõdvas linas, mis ei ole nii-öelda kandja vastu korralikult pingutatud, et siis kui ta ajab oma kerelihased, ajab ennast oma kerelihastega nagu sirgeks ja siis korraks lõdvestab, siis ta tunneb, et ta kukub ja ta täpselt ju ei, selles mõttes tema ei tea ega adu, et ta on seal kootud linas on ta seal või selles trikoolinas on seal ilusti kõvasti kinni, vaid see selline murdosa sekundiline selline kukkumine, iga vaba langemine, et see võib temas paanikat tekitada, et siis on teil selline väga rahutu beebi seal selles linas, et seda pingutamist ei maksa karta, kõhus oli veel kitsam. See kõik seostub lapsele selle turvalise ja selle olekuga. Aga mul on siin üks 4,5 meetrine lina siin kaasa, et see 4,5 meetrit on selline keskmise inimese baaslina ja sellega see baaslina võetakse siis selle järgi, millega saab teha siis sellise esimese põhisiduse saab siis seotud. Et keskmisel inimesel on see 4,5, kes kannab juba suuremat suurust XL riideid või kellel on hästi, kui on kodus on mees, on hästi laiade sükeste turska või hästi laiade hõlgadega, et siis võib mõelda 5,1 meetrise lina peale. Muidu on see 4,5 on selline hästi keskmine ja see on nagu selline kõige levinum lina, neid 5-meetriseid me müüme suhteliselt harva tegelikult töötajale, et see valik on nagu väiksem alati. Aga see keskkoht, mis on siis tavaliselt sellise etiketiga märgistatud, et selle ma panen siis rinna peale, selja tagant, et mul ei tuleks keerd või vinti sisse, siis ma siit ülemistest servatest võtan kinni, tõmban selle lina risti ja siis tõstan endale õlgade peale. Selle ma kerin siit kokku. Ja umbes nii, et mul täpselt käsi mahub siit niipidi sisse. Et siis on lapse jaoks piisavalt ruumi. Beebi läheb õlale. Käsi läheb siit alt sisse. Hops ja hops. Ja nüüd ta istub mul juba täpselt siin, nagu see õige asend tal on. Tuled on tal kõrgemal, Peppu on tal juba allapoole vajanud, ta on musi kõrgusel, siin on tal hea mõnus olla, tal on see õige asend. Ja siit külje pealt ma leian üles selle ülemise serva ja selle ma nihutan tal siis üle selja, et siis ma saan seda selle. Kui ta on pisike, siis on ta vaja seda kaela taga, ma vaja tal seda toetavat kohta. Ma teen talle kapuutsi testi, et selles linas jätkub tal vajadusel kapuutsiks, et siis kui ma selle õla taha või siia kaela taha talle selle lina panen,
mis on piisavalt tihe, et kui ma selle ära pingutan, siis miski talle ei tee siit haiget. Et kui ma jätaks selle ainult niisuguse kitsa serva, siis võib-olla see ei paku talle lihtsalt kaelale piisavalt toestust. Siis see kapuutsi test on alati niisugune. Ma vaatan, et ma seda asendit ära ei kaotaks. Ja kõik see, mis on mul siit võtt, selle ma lükkan endale siit kaenla alla, selja taha, et siis saab see pingutamine, saab selle hästi kätte. Ja siis ma võin siit katsuda, kumb on mul alumine, kumb on peamine. Mina teen alati ühtepidi, mul on alati see, et on alumine. Ja ma ei tõmba ette, ma ei tõmba diagonaalis, vaid täitsa kõrvale tõmban. Pingutan. Ja siit samamoodi tõmban lihtsalt kõrvale. Hops. Tõmbad nagu täitsa keha ligi? Ma tõmban täitsa keha ligi. Nii et siukene hula-hula. Ütles mu vietnamlannast õpetaja. Selle peale. Et siis ma saan selja tagant kõik need kortsud kätte. Ja nüüd, mis on nagu oluline, mida inimesed hästi tihti teevad, et isegi kui nad käivad, kui nad tulevad nõustamisele, et siis esimene kord nad üritavad alati teha seda nii. Kui nad nüüd panevad selle lina siia alla, nüüd panevad oma kaelasoonet siit kinni, nii et kohe ei hakka, siis äkki poole tunni pärast niisugune peavalu, et siis laiemalt ja siis siia õla peale. Ja nüüd pepu alla ma teen risti, selle risti peale ta justkui nagu toetub, ühe jala alt, teise jala alt ja selja taha läheb siis topeltsõnn. Ja ongi tegelikult kõik. Et ei ole üldse tuumafüüsika ja raketiteadus, tegelikult on lihtne ja loogiline. Et ees oli siis see sirge osa, tagant rist, pepu alla ja selja taha sõnn. Viimase asjana võin siit lükata jalad algul ülesse, see pepu valib rohkem siia kanga sisse, kulved tulevad kõrgemale. Ja mis on nüüd eelis sul palaval, kui on tuba väga soe või kui on palav suvi, on see, et trikoolina ees, mul võib siin selja taga olla siis üks kiht seda kangast, mis siis hingab. Et trikoolina on, nagu ma ütlesin, ta on umbsem kangas ja seda trikoolina peab selleks, et ta korralikult toetab, peab lapse selja taga olema alati 3 kihti. Et on ka sellised trikoolinu, mis on 100% puuvill, ma ise neid soovitan pigem, sest seal on nagu nii-öelda paigas, et seda on juba kududes saadud ja kontrollida, mis suunas ta siis levib, see trikoolina, et venib, et kui sinna lina sisse on pandud 5%, kootud 5% elastaani, mis on põhimõtteliselt kumm, siis see kangas venib igale poole ja selle võrra teile võib hakata lihtsalt natukene varem see lina nii-öelda nagu soonima ja haiget tegema, enne kui see laps sinna 8-9 kilo peale jõuab. Et kui te kindlasti tahate trikoolina, aga kootud lina on ka siis, sobib sünnist, kuni siis põhimõtteliselt selle kandmise aja lõpuni, kuni laps ütleb, et ta tuleb tõukerattaga, mitte ei tule nõelina sisse. Et on niisugune pikaajaline, et kottide puhul on nüüd see, et kui te tahate kotti saada endale, kandekotti, siis kotid on hästi erinevad. On sellised kotid, kus on sisse töötatud beebisisud, sest kuna kotil on nii-öelda kindlaks määratud paneeli laius, siis alguses see paneel võib olla beebile liiga lai, ei saa rahulikult oma jalga nii-öelda kõverdada korralikult, et siis on seal need beebisisud tuleb kasutusele võtta alguses. Et kui mingitele kottidele on sisse õmmeldud sellised nii-öelda peaaegu aluspüksilaadsed sellised beebisisud, kuhu siis beebi sisse panna, et siis tal on need jalad ei ole nii-öelda painutatud liigpainutuses, siis osadel kottidel on siis selline paks, selline toetav eraldi selline beebisisu, mis siis tõstetakse sinna selle paneeli sisse. Ja neid sisusid tuleb siis kasutada nii kaua, kuni laps siis nii-öelda siis põlvest saab rahulikult mõlema paneeli kõrvalt oma jalgu siis nii-öelda põlvest rahulikult liigutada. Et nii kaua tuleb siis neid beebisisusid kasutada. Ja selja peale siis beebit ei saa panna enne, kui ta on siis, nagu ma ütlesin, et ta suudab ise nagu ennast nii-öelda sirviga ajada, kui ta liiga kössi vajub. Aga ka selja peale ei tohi panna beebit, kui ta jätkuvalt veel kasutab mingisugust osa beebisisust, mingisugust beebisisu. Et tuleb ikkagi koti jaoks, et see paras olema. Ja kottidel on enamalt teada seal, et raskuspiirangud on 15 kilo, 20 kilo.
aga nende kilodeni tavaliselt ei jõuta, sellepärast, et see kott jääb enne ja väikseks siis nii-öelda sellest pikkusest. Et see kott võiks siis toetada seda lapse jalga siis maksimaalselt kuni poole reieni, kui ta läheb juba allapoole ja see paneel juba on kitsam, siis võiks mõelda, et kui seda kotti soovite edasi kasutada või mingisugust kotti, et siis mõelda mingisugust suurema koti peale, mis sobib nagu väikelapsele, mis on natukene suurem. Et see kotimaailm on suur ja kirju. Aga Facebookis on olemas väga tore grupp lapsekandmine, kes veel ei liitunud, võite liituda. Enamalt teadnud, see on väga toredad inimesed, väga usinad, kes kohe vastavad, kui küsimusi on midagi selle lapsekandmise osas puudutab. Ja alati võib siis minuga ka ühendust võtta, et mulle kirjutada, helistada, joonistada. Üritan ruttu tagasi kirjutada, et minu juurde saab nõustamisele tulla, et ma olen siis Tallinnas, Telliskivi piirkonnas, et seal võtan siis vastu ja kes siis tahab, siis saab nõustamisele tulla ja leida enda perele siis selle nii-öelda parima lapsekandmisvahendi. Et teil küsimusi on? Kas ma võin nõustamisel juba siis tulla, kui mul lina veel ei ole proovida seda? Jah, meil on olemas Telliskivis selles mõttes pood, et seal saab siis erinevaid katsuda ja vaadata. Et selles mõttes ongi see, et vahel tullakse poodi ka täpselt nii, et ma nüüd võtsin raha puuga selga ja et andke mulle parim, mis on. Et ma tegelikult isegi sertifikaadiga ei oska öelda, mis see parim teile on. Et ma võin alati öelda, et kootud lina on nagu universaalsem. Selle saab enamalt alt lihtsalt pingutamist ja kõike sükest asja jälgides saab selle enamalt alt ka endale mugavalt selga. Aga kui te sõidate kogu aeg ainult autoga, kui see linas käimine on niisugune, et te tulete siia Rocca al Mare keskusesse, lihtsalt on vaja nagu poetretid teha ja siis, et siis siin parklas võib-olla täpselt nende pikka linasabadega nagu mässata, võib-olla nagu teil muud nagu kandmist ette ei tule, lihtsalt tahate poes käia nii, et te nagu ei peaks nagu seda last nagu üritame süles hoida, siis me oskab ette ja siis veel kõhuga võib-olla kärulid nägima. Et siis võib-olla on teile parima, mis võttes sealt tagant autost võttes see kott, mis oma trakside ja kobakusega võib-olla ei sobi sellele, kes autoga võib-olla üldse ei liigu ja laps juba vahepeal natukene kõnnib ja vahepeal ei kõnni ja siis kuskilt beebikotist tõmmata seda traksidega seda kotti, et see kõik on palju kobakam, kui näiteks võib-olla mingisuguse rõngasina või märsi saab keerata, palju väiksemaks rulliks kui see on, saab keerata sinna mähkmetarvete kotti ja mille siis niimoodi vajadusel lihtsalt välja tõmmata. Et kui palju te kannate, kas keegi kannab veel, kuidas te kannate, kas te tahate käite perega iga nädalavahetus rabamatkal või lihtsalt nagu kodus kiireks korraks on vaja. Elate enamalt tealt pool aastat, elate iga aasta kuskil eriti kuumas kliimas, et neid erinevaid aspekte, mis teeb mingisuguse vahendi teie jaoks just kõige paremaks. Neid on hästi palju erinevaid, et niisugust kõige paremat, et ei ole, selles mõttes ma ei oska, et siis võib-olla ongi nagu, on hea nagu katsetada, proovida, katsuda, mis nagu endale tundub, et on hea ja mõistlik ja mugav kasutada siis. Ja siis teie konsultatsioonil tunnes saab kõiki neid kotte ja linu ja kõik... Need, mis meie juures on, jah, just villapais, et neid saab siis katsuda ja proovida ja me ka laenutame neid välja. Et kõige raskem on tegelikult niisugune vahete vahel on see, et selle kandmisvahendi peale üldse ei ole mõeldud, et küll me saame hakkama ja varsti hakkab käima ja küll ma jaksan ta veel süles hoida ja siis ta hakkabki käima, siis teeb 3 sammu, siis teeb hopa, siis teeb 3 sammu, siis teeb hopa ja siis juba tõesti enam ei jaksa, siis ta on mingisugune 10-kuune ja tahab pidevalt sülle ja üldse ikkagi ise ei kõnni ja kärustreik on ka parasjagu ja siis on mõistus otsas ja siis see laps, keda on nagu võib-olla 10 kuud võib-olla nii-öelda siis veel jaksatud tassida niimoodi
kuskil käed ja jalad väljas, et see on tema harjumus, et ta on täpselt sellises asendis kogu aeg. Et siis talle õpetada, et tegelikult on päris hea nii kaua. Et siis võib võtta nagu natukene kauem aega või võib-olla, et proovida seal poes ja või nõustamisel panna ta sinna sisse, et siis tõenäosus, et ta nagu, et talle ei meeldi või et ta arvab, et see on midagi väga imelikku, mis taga praegu tehti, sest 10 kuud on ta saanud hoopis nagu niimoodi olla seal süles. Et siis see nii-öelda see harjutamise aeg võib olla nagu nii-öelda pikem. Aga kui see on miski, mis tundub, et see on teie perele nagu hea ja talle hea ja oluline, siis ma muidugi soovitan seda nagu nii-öelda harjutada, et tihti see kandmisvahendiga, et inimesed tihti arvavad, et see peaks nagu see armastus lapsele selle kandmisvahendi vastu peaks tekkima nagu kohe, et kui me hakkame talle lisatoitu andma, kui ta saab 6-kuuseks ja me hakkame talle lisatoitu andma, siis võib-olla ta 2 kuud selle lisatoidu nagu keelega suust välja, et keegi ütleb pärast 3. korda, et ma ei tea, see ei ole meie jaoks, et vist jääb linna piimale. Et kandmisvahendiga tihti on see, et hea, kui 3 korda proovitakse, vahel proovitakse 2 korda ja siis öeldakse, et see pole päris meie rida, et ikkagi nagu nuriseb ja protesteerib natukene. Kui see on miski, mis tundub, et see teeb teie elu lihtsamaks, et see tegelikult nagu sobib teie pere ellu, et ta nagu vahetevahel oleks seal kandmisvahendis, siis muidugi teda nii-öelda veenda ja harjutada nagu maksab, et ma olen nüüd iseseisvalt kodus 1 nädal aega trikooli inaproovinud ja mulle väga meeldib beebidega. Ja viimastel päevadel ta on seal rahuldu, et kas võib olla siis, et ma seon valesti või? Viimastel päevadel on päris soe olnud, Sükene umbne lämber. Ja see võib olla täpselt lihtsalt ainult see, et tal on lihtsalt palav, sest trikoolina on umbsem kui näiteks kootlina või rõngaslina või isegi kott, kust külje pealt nagu tuul puhub natukene. Et see on 3 kihti umbset kangast ja see võib lihtsalt olla palav. Siiamaani ma lähen kodustest tubastest tingimusest. Jaa. Et see võib lihtsalt olla palav, see võib olla mingisugune see, et kuskilt on tal natukene nagu ma soovitan, et võib tõesti lihtsalt sinna lapsekandmisgruppi kas või pildi näiteks postitada või mulle võib pildi saata meili peale, et ma üritan praegu sinna saata, see on mulle veel vastanud. Okei. Et lihtsalt et vaadata see sidumine üle, sest vahel näiteks mingite kottide puhul on see, et tuleb lükata talle nagu hästi, lisaks sellele, et ta tundub juba olevat suhteliselt hästi siin kotis sees, siis tuleb ta nagu nii-öelda veel panna käed sinna koti ja pepu vahele ja surada sinna sisse veel sügavamasse konna, et see raskus istuks tal ainult pepu peal ja et see reis, et ta ei toetaks selle reiega, selle põlveõndega selle paneeli äärele, vaid see nii-öelda lihtsalt nagu oleks kuidagi selle koti ääre peal, et sükene väga väikses asjas võib olla see nagu kinni, et miks ta nagu nuriseb või protesteerib. Aga see võib olla ka nagu lihtsalt palavus ja see võib olla lihtsalt, kui ka keegi väga kaua aega on laps on olnud linnas muidu väga rahulik ja siis järsku nagu streigib, siis streik on ka väga normaalne. Lapsed streigivadki erinevate asjade vastu. On neil käjustreigid ja siis on imetamistreigid ja siis on lisatoitustreigid ja siis on riidesse panemise streigid ja mähkmevahetuse streigid, et see kandelina või kõhukoti streik on ka täitsa nii-öelda eakohane ja see tõenäoliselt mingi hetk tuleb nagu kõigil korraks kätte, sest tuleb üle elada. Aga mul on küsimus selle rõngasnina kohta, et kui laps sellest nagu pulka viskab, et sealt on ju see, et ta nagu kukub, saab sellest välja lükata. Kuidas on see mingi nipp, et kuidas ta ei saa ennast nagu sirgeks seal lükata? Nõustajatel on selles mõttes, lapsekandmise nõustajatel on terminid, on jalasirgendajad ja siis on sillaviskajad on osad lapsed. Nüüd jalasirgendajatega on jah see, et see rõngasnina on üks raskemaid vahendeid, kus see jalasirgendaja nagu paika saada. Mis see rõngasnina puhul tuleb jälgida on see, et ta on siit hästi tugevasti pingutatud. Siit selja ja siit selle pepu osast siit. Ja siin on tal hästi palju seda lina veel järgi ja see konn peab olema selline hästi sügav, peab see konn olema. Et rõngasnina on ka sükane, kus
kus laps peab lihtsalt õppima ise ka olema, et ta nagu ei hakkaks ennast sirgendama. Mis võib teha? See mulle kingiti kõige esimesena ja siis ta oli seal, ma arvan, kui proovisin paari kuud ja siis ta oli juba seal nagu meetris, siis oligi, et siis ma proovisin kotti ja sealt ootamine ja need on palju paremad, ta on nagu kindlamalt seal sees, muidugi ta lükkab kuidas sealt välja. Rõngasisend on jah lihtsam olla lapsega, kes on seal lihtsalt kas esimeses päevas, kui ta ei oskagi sellest midagi arvata, et ta sinna rõngasinnasse pannakse. Või siis on juba teab, mis tast tahetakse, kui ta nagu endale kõhu või pusa külge pannakse, et ta nagu istub seal oma konna asendis. Et mis võib veel teha, et see saba, mis rõngasinnast üle jääb, selle võib nagu keerdu panna ja siis siit jalgade alt täpselt selliseks tugevduseks korrale läbi tõmmata ja siis siia kuskile ära toppida, ära peita see saba. Et siis annab ka nagu seda istet nagu tugevamaks teha. Et see iste võib olema hästi sügav konnaiste, aga lihtsalt võib seda lihtsalt harjutada, et panna ta mingisuguse hea tujuga natukese üheks sisse ja siis hopsti välja ja siis jälle natukese üheks sisse ja siis jälle hopsti välja. Et tema ka nagu õpiksid, mis ta siis ootatakse, kui ta sinna rõngasinnasse pannakse, et ta istub seal niimoodi vaikselt põlved rõngsus ja ootab. Laps peaks olema selles konnaasendis, kas alati, kui ta läheb alati konnaga sinna ja siis peaks ta konnaga mingi vanus, millest ta peaks. Selles mõttes, et puusad enamalt jaolt, selle puusa mõistes on 6. kuuks on enamalt, kui ta on 6 kuud nagu konnasendis kantud, siis selle puusadusklaasi mõistes peaks nagu selleks hetkeks enam nagu okei olema. Et tegelikult 3 kuud, aga hea võtta see veel endale lisaaeg, et siis 6 kuud peaks kõik okei olema. Aga see konna asend on lihtsalt endale nagu ka nagu mugavam. Et ma toon alati näite selle kanga striptooli puhul. Et kui sa istud põlvest põlveni sellesse kanga striptooli, siis on päris mugav niimoodi istuda ja olla. Sa oled põlvest põlveni toetatud. Et kui olla näiteks seal, nii, et siis kogu see keharaskus on siis selle jalga vahele surutud. Et nii nagu väga mugav ei ole. Et kui see on ka selline kitsam variant, mis hakkab siia, siis peab lihtsalt jälgima, et ta ikkagi oleks, see konna asend jätab selle pepu sinna sügavale, selle raskuse selle pepu peale, nii et see rei peale see serv ei hakka selle rei peale soolima. Ja siis on mingid kotid, on nüüd tehtud, mis on sirged. Et ta ei ole konnaiste, see laps ei ole, vaid ta istub täiesti nagu sirgelt. Istub, ta on hästi sirge paneeliga. Et jah, toetab põlvest põlveni, aga ta on hästi sirge ja see seljapaneel on hästi kõva, et see lapse peppu ei saa sinna sisse vajuda, vaid ta nagu istub seal peal. Ja siis võib jälgima seda, et kas ta paneks praegu lapse istuma nagu söögitooli nagu sinna endale. Et kui ta veel ei istu, siis tegelikult tema lülisammas ei ole valmis selleks, et ta istub ka seal kotis. See konna asend toetatud teistmoodi, see on seal puhkasendis, ta nagu on igalt pool toetatud, aga see sirge alusega need kotid, mis on isegi põlvest põlveni, kuhu ta peppu ei saa sisse vajuda. Et kui ta veel ennast istesse aja käpuki asendist, siis see tähendab, et need lihased, mis tema lülisammast toetavad, ei ole veel piisavalt tugevaks saanud, ei toeta seda lülisammast veel. Et need ei ole sellest küpsed ja selle võib hiljem nagu seljale nagu kurja häda teha tegelikult. Et ma lugesin kunagi mingisugusest ka mingi naine kirjutas kuskil foorumis, et ta sättis kogu aeg oma 3-6 last, sättis pattide näol istuma sellepärast, et keegi soovitas ja tollal polnud internetti ka, et üle guugeldada või kellegi käest üle küsida ja siis nüüd on tal see tütar 18 ja vahepeal juba 6 aastat mingite seljavalude käes ja see ema nagu süüdistab ennast, et ta seda 3-6 kogu aeg sinna pattide näol istuma pani. Et selles mõttes see konnaiste on kõige mugavam iste. Et see minu 4-aastane, kes mul ka vahetevahel, kuna meil autot ei ole, me liigume kogu aeg jala läbi vana linna enamalt ka aja peale, siis me ei jõua nagu käia 2 sammu edasi, 3 sammu tagasi, 2 sammu edasi, 3 sammu tagasi või siis uurida, et mida mingi putukas arvab mingisuguse lille peale elust. Et siis mul on vahel lihtsalt visata selga ja kõndida tempokalt. Et tal on ka ikkagi mugavam olla, et kui ma ta sinna selga vahetevahel viskan, siis on tal ka ikkagi mugavam olla selles konna asendis.
aga siis kirjutage, joonistage, ma luban, et ma kirjutan vastu ka.